polling station a level sirvo mu PS a level si meeting edo lapen la so meeting along isia PS along pini BJP pen Congress pen nangga join dun bang Don crazy amunit tum pini BJP lapen Congress pen nang join dun lo well isia PS chora na lagi la sidak meeting edu ke lalo lapen la da ka bangge chuaprang ta ke haitang APHLC si hai ta ke Karbi atum, Karbi anglong, Karbi arat, inglong aso tunge dake virang lo, di bang parong bong pen non ke bang plikebra troksi baksi dolo, inglong aso pangrum et, Karbi atunge bang tongkebra posi dolo, anpar ke bang bongali bihari atum si attack nang do kok lo non, la BJP Congress tum si chok che pen jok lo ke, BJP Congress tum si jasemet la ningkan